Hello guys, sob manu ke welcome kuri ase. Aji laga khobor janai di ase. Chumukedima Police Station te October 3rd laga din te 19 years old chokra ekta toh lock up bitor te suicide hoi kena muri jaise. Commissioner of Police Dimapur para janai dise ki etu laga mamla opor te involve kuri kena thakia panch jon police personnel khan ke etia arrest kuri kena ase aro tai khan ke suspend kuri di kena ase koi ase. Aro etu laga opor te under judicial inquiry te ase koa laga janai dise. Commissioner of Police para head kuri kena Drugs Disposal Committee, DCP Dimapur, DCP Chumukedima, SP Crimes, PHQ, District Administration aro civil society laga representative khan milai kena police khan para seize kura laga drugs toh tai khan para October 17 laga din te TMC laga dumping ground te destroy kuri dise koi ase. Drugs laga dam toh 18.4 crore laga thakise koi kena janai dise. Deputy Commissioner of Police para dia laga report hisab te janai dise ke tai khan para seize kura laga drugs khan toh heroin, ganja, opium, WY tablet, brown sugar, tamul guti khan thakise koi kena janai dise. Aro etu ke destroy kuri dia toh Narcotic Drugs and Psychotropic Substance Act Section 52A laga hisab te kurise koi kena janai dise. Manipur te security force khan para Imphal East, Imphal West, Churachandpur, Bishnupur aro alag alag district te tai khan para search operation kura time te 10 firearms, 62 ammunition aro 18 explosive recover kurise koi kena jua kali Manipur police khan para janai dise. Recover kura saman khan toh Imphal East aro Churachandpur district laga thakise koina janai dise. Imphal East district te recover kura toh eight firearms, 62 ammunition, 18 explosive aro local bomb launcher ekta aro ekta smoke grenade, duita wireless set, duita tube launching aro panchta bulletproof jacket thakise koi ase. Aro Purana Tambi Busti Churachandpur district te security force khan para recover kura toh duita firearms, tate 9 mm pistol milai kena thakise koi ase. Ekta rocket propelled grenade aro ekta country made improviser bomb, 21 rounds of heavy caliber machine gun bi recover kurise koi ase. Aro Sunday din te security force khan para United Tribal Liberation Army laga self style commander in chief ke arrest kurise koi ase. Aro tai laga hat para 124 gram brown sugar bi recover kurise koi ase. Tai laga naam toh Lamtingsai Singsong koi kena janibole pari ase. Security force khan para arrest kura militant leaders aro tai laga hat te pa saman khan toh police khan ke further legal action lobo karne hand over kuri dise koi ase. Aro Monday laga din te kunba anjan manu khan para manu ekta ke dhuri kena lui jaise koi ase. Etu laga opor te bi Bishnupur district khan para rescue operation kura time te dhuri lua manu ke rescue kuribole parise koi ase. Aro miscreant khan laga hat para ekta SLR, 10 ammunition aro ekta tear gas gun aro seven empty shell bi recover kurise koi ase. Niki Sumi para lead kura laga NSCN GB RN laga Deputy Kilonser of Zeliangrong region Kerenchen Kamei alias SK Ruber ke Niki group para olai dise koi kena janai dise. Termination order toh October 16 laga din te Auto Kilonser laga office para issue kurise koi ase. Deputy Kilonser para government laga image bia kuri dia karne etu laga hisab te tai ke kam para olai dise koi kena janai dise. Deputy Kilonser toh anti government activities nohole government property misappropriation activities khan ke involve kuri kena paise koi ase. Aro tai laga khilaf te charges opor te kotha kuribo karne concerned authorities khan ke log kuribo karne bar bar ba tai ke notification khan issue kurise koi ase. Hoile bi tai etu ke comply kuribole fail kurise koina janai dise. Dhalai District Tripura laga local court para jua kali Tuesday laga din te 30 years old mota ekta ke tai nijor laga 4 sal maiki bacha ke bia kam kuri dia laga opor te court khan para accused manu ke 20 years jail te rakhi ase koi kena announce kuri dise. Accused manu laga naam toh Rajkumar Bar koi kena janibole parise aro hadsa hua toh January 22, 2019 laga rati te hoise koina janai dise. Accused manu toh Protection of Children from Sexual Offence Act under section 6 laga hisab te punish kurise koi kena janai dise. 43 Tapi Assembly Constituency te November 7 laga din te by election toh lobole ase. Lok Jan Shakti Party khan para toh hoile Nationalist Democratic Progressive Party laga candidate ke support kuribole laga faisala luise koi kena janai dise. Aro NDPP khan para Wangpang Konyak ke by election karne candidate tu chunise koi kena janai dise. Meghalaya Police khan pra jua kali Tuesday laga din te rupees 1.5 crore nisna laga methamphetamine tablet to consignment kuri thakia seize kurishe koishe aro ekjon manu ke arrest kurishe koi ase. Khobor laga hisab te etia police khan pra methamphetamine tablet to kote pra ahishe aro kiman accused manu khan involve ase etu khan ke dhuribo karne aro etia chanbin kuri ase koi kena janai dishe. Aji laga khobor eman te thakishe, jodi kunba manu nutun sai thakile toh morom pra subscribe kuribole napahoribi koina etu bi janai di ase.